Пермь хулинче Пӗтӗм Раҫҫейри ял спорчӗн хӗллехи вӑййисем вӗҫленчӗҫ. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ 600 пинрен сахалтарах ҫын пурӑнакан регионсен йышӗнче тупӑшса медальсемпе таврӑннӑ. Ӗҫре кӑна мар, спортра та ӑста та пултаруллӑ ентешсем. Вӑрнар, Йӗпреҫ, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Етӗрне, Тӑвай районӗсенчен пурӗ 17 спортсмен Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне лекме пултарнӑ. Вӗсемпе эпир ял спорчӗн хӗллехи 10-мӗш вӑййисене тухса каяс умӗн тӗл пулнӑччӗ. Раҫҫейӗн 44 регионӗнчен пуҫтарӑннӑ чи вӑйлӑ 700 спортсмен 3 куна яхӑн вӑй виҫнӗ, полиатлон, йӗлтӗрпе чупса, шашка-шахматла выляса, ӗне сӑвакансемпе механизаторсемпе тупӑшса 600 пинрен сахалтарах ҫын пурӑнакан регионсен йышӗнче 3-мӗш вырӑн йышӑнма пултарнӑ. Механизаторсен тупӑшӑвӗнче мала тухнӑ Эльвира Чугунова ӗне сӑвакансен шутӗнче 3-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Надежда Петрова тата ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакан ытти пултаруллӑ спортсменпа тӗплӗнрех черетлӗ кӑларӑмсенче паллаштарӑпӑр.